Bisi kwcham phai tongo. Yapha korodi, bisi kwcham phai tongo. Kosong kosong, dosa hamya chaya khibi. Bisi kwcham, nai to, yang itu na. Bisi kwcham no phai ba, wai ya, sama khaya, chosma no. Kuthur ke suara yang ini. Oh, bisi kwcham, tei Kaitor no lobnai, tei nai no le kusung, omo hai khe phai sakpaijak. Phaidi khe chwng tabuk bisi kwcham. Tamoni aswk dul rogwi tongkha, tamo wngwi tongkha, bono chwng kisa sunglai sinai. Bisi kwcham. Ang koinai chosma kotor thumjak, nini sinimung rwdi. Ani bumung Koruna. Sumsok kusum kosok. Dalokta sumsok. Nwng twmani aswk bindrok kha? Thamani no musuk ya de no. Uhu, musuk ya. Belai chakha o bisi o. Tai bu tanai. Nini kusum kosok no rwkhlai nani bagwi bisi kwtal phai tongo. Bisi kwtal no rwkhlainani bagwi bisi kwtal hamari tubui tabuk phai tongo. Bisi kwtal ang sokpaijak. Ani bumung Jua. Koruna, nwng thangdi roni. Ani bumung Jua. O bisi kwchamno Kaitorni kok bai se ma jarai sina hai khe first thang lako. Ang soiya, tongthokya abo. Nini busuk tongkha tongkha khana bazaro. Kaitorni kok salo bo swlaiya. Aboni bagwi jotoni khabo. Kolosai 3:16 ma nangnai. Abo Kaitorni kok ma tongnai bo thana bagwi nai. Bo kok se samaya nai tabuk. Abo joto bo bai thanai tabuk. Ramayana no tore tong tong ha. Nakade. Tai besi khoya ang nai nai. Abon pore bo ba thangnai. Tok bisingo tongma, tok bisingo. Bisi kwchamni tok bisingo sumsok chujakna tamo nini ho? O bisingo belai chakha. Hai phano twlangwi no thanai. Twlangwi aro kothok kothok. Phekjaknai rok joto tongo. Nwng kwbangma no chakha. Tai nini charani kwrwi kha. 2023 bisi nwng tabukno rwlang sidi nini tai jora kwrwi kha. 3 inchi tongkha ble. Tongo jora. Dakti khe nwng thangchini tabukno. Dakti. Dakti thani nwng. Nwng 250 ta girja chakhani. Thangya. Nwng bwrwi manwino kwbangma bai satok kha nwng. 126 ta hai moto sokka ang. Manipura, norok nukpai khna bwla. Nwng pastor rokno bukha. Belai phan phai ani aphuru. Nwng sikla kwbangmano nwng lama lamthungo nwng drugs bai khe guri ri tongo. Au, joto gosi bai ang. Thakthi thakthi nwng nang thoni. Tai kisa jora nari, tongkho jora. Nini osto amai no biya kawan nani bagwi abo no twijak. 24 o nini mwkhang tai chwng nangna naiya. Chwng Kaitorni kok bai nono rwkhlai tongo. O dust plate bai khe jotono khagwi, o siri o box twlangbai khanaya. Tai tongya. Bose kanani siri tongo bwle bo. Nwng kwbangma bose kaka tai bose kanani jora kwrwi kha. Ang taibo phaiphinai, tawanani, o bisi o. Bisi kwcham tabukni thangsi naikha. Bini kusung kosok joto hamyano khibiwi balwi nai. Din rok mani bo thanani soiya hai mani bo ma thangsinai bini jora laisinai. Bisi kwcham bini kusung kosok no bini lai thangkha. Abo chini bwskango bisi kwtal phai sokpaijak. O bisi o bisi kwtal tamoni tubui phaikha. O bisi o chwng belai khe Kaitorni kok nangnai, haya khe corona phaiwi bunai. Prottekni bwkhao Kaitorni kok kupulung khe ma tongnai. Kaitorni kok khnanai kwrwi kha o swngcharo nirok ma tongnai. Moya khe haino hai o corona phaigonai. Haya khai rok hamya phaigonai. Haya khai drugs chuwak phaigonai. Mon bagwi chwng o bisi kwchamo kwbangma chini church, kwbangma chini chobor pastor satokjakmani hai o bisi wngya twi chwng joto kwrak khai ma tongnai. Mon bagwi norok bagwi nai, norok bagwi nai Colossian 3 ni 16 no poito tongdi. Kaitorni kok bai khe kupulung khai tongdi. Kaitorni kok bai khe kupulung khai tongdi. Teibo phai liya twi. Mon bagwi bisi kwtal phaikha. Chwng joto bachanai tabuk. Bachai Kaitorno chwng lamsoknai o bisi kwtalo. Jotono chwng chiriknai. Kaitorni khano rwinai. Hallelujah hinwi chwng jotono chirigwi yak tisanai sakao chwng Kaitorno chwng yachak thumnai. Hallelujah! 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 Chini bisi kwtalni abono wngthung Kaitorno lobmani. Tai kisa swngnai tongo. Tak khlaini 2024 bisi phaimani tamo se kuphur wngkha sala. Kaitor je bai tong, boni bwkhak phuru. Kaitor bising tongkhai, boni bwkhak phurnai, bwkhak phurnai, bwkhak phurnai, bebak phurnai. Hambai. Nini